Research shows nostalgia can help you remember ads. So customize and save Liberty Mutual. Kɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k kɛ ŋuan, kɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k kɛ ŋuan, malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛ liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ dhieec län ni cäŋ kä bäkɛl kɛ pay la cɔal kɛ pay ɛn kɛɛliɛn. Ruɔ̱n 2023 ɛ jɛn a topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ, ɛ kuën gat kä mi la cɔal kɛ Nyɔmuɔc Kɔaŋ Lam Pua̱a̱r kɛnɛ Buay Gatkuɔth Dɛɛŋ. Lɛl jɛ la lat bä kuën guic kɛ jɛ dɔ̱ŋ ca dee puɔ̱t run kɛ ɣöö mɛ nyal jakä United States ɛn wanɛ mɛ ciɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛɛŋ Gɔak. Mi luni ɣöö ciek wut mi la cɔal kɛ Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c Dɛɛŋ Gɔak ɛ jɛn ciek ɛ la määth kä Nyɔmuɔc tin ba wä kuɛn kɛɛl ɛ thɔŋ ɛ mi kä Gambɛlɛ. Ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci ciek Makal cɛ tɛth piny kɛ Thursday kiɛ bɛ kulɛ tɛth piny ɛn walɛ. Mi luni ɣöö mi wëë wä tɛth piny ɛn walɛ kɛ jɛn this Friday. Well, ba kuɛn puɔ̱t kɛ cäŋ kä bädäk which is Sunday. Kä mi cɛ tɛth piny pan ɛ därɛ te kä Addis ɛn täämɛ, well, ba kuɛn puɔ̱t run. Ɛ tämɛn ci ɣän bia very specific kɛ ɣöö kua jɛ ciɛɛny kɛ liep mɛ nyal kä United States kä ɣöö bɛ kulɛ arrive dhɔr mi la cɔal kɛ Ethiopia kɛ jɛn pan kɛ, I mean, kɛ jɛn walɛ. Kiɛ pan därɛ cop pan kä Addis kiɛ jɛn walɛ. Mi ba kuɛn yi̱k puɔ̱t ɛ puc kɛ Saturday. Kä mi ca kap kä Sunday due to the flight. Kɛnɛ ɣöö tämɛ lɛl ɣɔw tekɛ COVID-19 mi thɛm kɛ naath kɛ yɛ. Mi luni ɣöö I have no idea kä ma thiec ɛn cä rɔɔd cä nyɔk ɛ jek thia̱a̱ŋ kä Gambɛlɛ that ɛn ɣöö kuɛn ba naŋ kä Sunday. Kɛ liɛp ciek Makal ɛn ku la määthä kä Nyɔmuɔc. Mi luni ɣöö yɛn ji̱ Gambɛlɛ mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t bia ku guic kɛ guic in da̱a̱n ɛn ca rialikä kɛ jɛ. Ɛn tämɛn bä ŋot kä ɣöö either mi ci ciek Makal cop on time ba jɛ puɔ̱t runɛ. kɛ the 7th kä pay la cɔal kɛ pay in kɛɛliɛn 2023 ɛmɛ. Kä mi ci cie Makal mi wee wä cop bi ruun ku la Saturday. Well, ba kuën puɔt kɛ Sunday kä Gambɛl. Ɛ jɛn message nan ɛn ca no̱o̱ŋ kä my attention. Kɛ jɛn gua̱a̱th warɛ thiaŋ that ɛn ɣöö kuën ma kuën Buay Gatkuoth Dɛ̈ɛ̈ŋ kɛnɛ Nyɔmuɔc. Guɛc kɛ jɛ ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee puɔt kɛ Sunday mi kän cie Makal ŋi̱i̱c Dɛ̈ɛ̈ŋ Gɔak ɛn ku la määth kä nyal mi kän ɛ cop kɛ Friday ɛn walɛ kiɛ mi kän ɛ cop pan kɛ Thursday. Mi luni ɣöö ɛ jɛn ɛn ci tuɔɔk ɛ täämɛn mi ɛ ram cä cop bia tuɔɔk kɛ jɛ ruun. Kä mi ɛ ram kän cop ɛn walɛ kɛ Friday, well, bia tuɔɔk kɛ jɛ kuën kɛ Sunday. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn message ci ben kä my attention. That ɛn ɣöö cie Makal ŋi̱i̱c Dɛ̈ɛ̈ŋ Gɔak kä United States ɛn wanɛ mɛ ɛ jɛn dhämääth Nyɔmuɔc. Kä derɛ jiɛɛn. Mi luni ɣöö ɛn cie Makal bä cɛ lɛ tekɛ ti ŋuan ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t cɛ tekɛ gaat kɛ ti pay cop kä United States ɛn jɛn nyiee kɛ da̱a̱r rɛw. Dɔ̱ŋ derɛ lɛ go̱r bä ɣöö bɛ gaat bɛ gua̱a̱r nyiet bɛ kä oriented kɛ wec ɛnan dee kɛn gua̱ndiɛn lɔ thätdä kä kɛ jɛ. Kɛnɛ wec ɛnan dee kɛn pi̱w lɔ jɔm kɛ jɛ. Kɛnɛ wec ɛnan dee kɛn duel lɔ yiɛc kɛ jɛ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ tëëkɛ ɣöö lɛlɛ gaatkɛ lɛlɛ kä lɛ oriented kɛ ɣöö ci ka nyier ti ci lɛm. Mi luni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jɛn kui̱c ɛ delay ɔ kɛnɛ jiɛɛn kɛ Nyɔmuɔc Kɔaŋ Lam Pua̱a̱r kɛɛl kɛnɛ Buay Gatkuoth Dɛ̈ɛ̈ŋ wädiɛn kä Ethiopia kɛ ɣöö wa kuën puɔ̱t kä Gambɛl. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Imɛn dɔ̱diɛn cɛ message ɛn go̱o̱r ɣöö wa̱thi̱n a ku ceri kɛ tuar a pay kä dee a gat mi la cɔal kɛ Nyapal Lul Yuɛl. I̱ nhɔkä kä bi nhɔk kä cieŋ ni rɛy lɔaacdɛ. Nhɔkä kä bi nhɔk kä cieŋ ni rɛy lɔaacdɛ. My question kä yɛ yɛn kɔn wuni diaal. Kɔn wuni diaal tin kuɛn kɛ mɛn ti luɔm kɛ mɛn. Wut ɛ la lum ɛ ŋäcɛ jɛ la ciek ɛ lum ɛ bɛ dap gat. Wut ɛ la ciek ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ kuɛn ɛ la go̱o̱rɛ kiɛ bɛ kuɛn ɛ la ciekdɛ. Ɛŋu mi go̱o̱r ciek ɛ kä ji̱ ji̱n wut? Mɛn go̱o̱r ciek ɛ kä ji̱ ɛ bi ciek ɛ ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ wut dɔ̱diɛn cɛ mi dɔ̱diɛn go̱lä cɛ bi guic go̱lä. Ɛŋu mi go̱o̱r ciek ɛ kä ji̱ ji̱n wut? Ɛŋu go̱o̱r nyit jɛ kä kɔn ɛ gar ɛ wuni go̱o̱r ɣöö bä yɛ thiec ɛ gɔaa kɛ jɛ. Kä bi raar ɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ɛŋu go̱o̱r ciekdu jɛ mɔ kä ji̱? Alo bi nhökdun yɛn jɛ bɛ kulɛ te thi̱n forever. Ɛŋu go̱o̱r ciek ɛ kä ji̱ mɔ? Well, my answer kä jɛn ɛmɔ, ciek mɛn go̱o̱rɛ nhök kɛ nhiam. Biɛ yi̱k nhɔk ɛ ɣöö ɛ ciekdu. Biɛ lomɛ ni ta̱a̱n, biɛ lomɛ ni ɣaw a ŋi̱o̱n ni ɛ jɛ. Ɛ ɣöö ɛ ji̱n ciekdɛ nhɔk ɛ ji̱. Rɛwdɛ attention. Go̱o̱rɛ ɣöö lät diaal responsibility in diaal tin diaal ti lɛ wut ka go̱o̱r, ti lɛ wut ka lät, ti lɛ ciek ka gɛc ɛ gɔaa i̱ cɔwdɛ lät ɛ nɛmɛ, lät ɛ nɛmɛ. Kä ji̱ nɔn ti kä attention kä ɣöö ti waandɛ ni ciaŋ, ti nhiamdɛ ni ciaŋ, ci mi jiömdɛ, ci mi thokdɛ, ci mi lo̱kdɛ, ci mi wuɔ̱thkɛ, ci mi gua̱a̱ wä juɛɛl ɛmɔ bi lɛ wä kä lo̱l ciɛ rua̱a̱ŋ bi wä thiinkɛ bi lɛ wä gua̱a̱mɛ kɛnɛ gua̱a̱mɛ. Mi luni ɣöö ci attention du ciɛ ka̱m ciekdu. Attention kɛnɛ nhök kɛ kɛn ti go̱r ciekdɛ. Kä ciek ma nhɔk ɛ lo̱ŋ kä wut ɛ ɣöö ti wut kɛ responsibility. Ɛ ɣöö lɛ wut a nyuuth ɛ ɣöö i̱ ɣän i̱ ɛ ɣän wut ɛ la thuɔ̱k ta̱a̱ kɛ responsibility. Nɔmɔ nhɔk mɛn ɛ kɛ nhök mi di̱i̱t mi thilɛ mi te kui̱cdɛ kui̱c ɛmi. Ɛn ɣöö ti kɛ attention kɛ ciekdu. Kä nyuuth jɛ ɣöö you are the head of the family. You do everything you could in your power to make sure gɔlu ɛ gɔlu. Bi attention biɛ ka̱m ciekdu bɛ mɛ guic ji̱ mɔ dee amä duŋ tiit kä jɛ. La jälɛ kɛ war kɛl a yio̱o̱ gar jälɛ kɛ luɔt kɛl gar ciek mɛ dee lɛ muc kɛ jiɛn dhaŋ thi. Oh, gar niɛth thi tiani kɛ cikɛ da̱k. Nyɛ luaak, nya yual, nyɛ muɔ̱ɔ̱n, nyɛ mar ŋun duɔr mɛ ci lɛ la jälɛ kɛ thi tiani dɔ rɛp rɛp. Da̱ŋ yio̱w da̱ŋ wäl ti, da̱ŋ yio̱w da̱ŋ dhiec ti, wä da̱ŋ ɛ. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi la guic kä ciekdu. Kuɛ missing, ala wä kuɛ miss kä jɛ. Pul piɛlɛ. Waŋdu a tek puɔ̱nydɛ. Kɛ wä ciek ɛ wi̱c cuaadɛ. Ciek ɛ wi̱c cuaadɛ. Kä wut ɛ wi̱c ciekdɛ. Mi luni ɣöö attention du bi ciɛ ka̱m ciekdu gua̱a̱ kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱ru kɛɛliw. My friend, my brother. Ciek ɛmɔ la ji̱ a nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ ca̱rɛ kɛɛliw. Derɛ duɔ̱ɔ̱r mi bumbum derɛ wä nööŋni elsewhere. Mi la la̱t kɛ mɛn. Derɛ cak cak kiɛ kac mi ca kac kɛ kui̱ cuaadɛ. Derɛ lar i̱ ciɛ bäth bol gua̱ndɔɔŋ dɔɔŋ. Nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k nhiamar mi la da̱a̱ wä kä thuɔ̱k. Gua̱n gan kä mi da̱a̱n. Nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Dee cɔwdu, I mean, dee ciekdu derɛ mi jiääk mi wa lath kɛ jɔɔdu kɛ kac. Derɛ gak kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ puc ɛ ɣöö mi ciɛ lat ɛ nɛmɛ. Ji̱n bäth bol gua̱ndɔɔŋ mi ciɛ lat ɛ la thuɔ̱k ɛ. Ɛ kä te mi jɛ tuɔɔk kä cɔwdä. Dee ciek dee jɛ lar ɛnɔ. Dee man gua̱ndɔɔŋ ɛ lar, dee man a ɣöö ɛ lar. Mi lo̱ni ɣöö ji̱n attention mi tëëk kä ciekdu. Kä nhök da̱a̱ thi̱n tɛrɛ kɛ nyɛr puɔ̱t makuɛ. Ala jɛ diaak go̱o̱ri dee riɛl lom kɛ cäŋ däär kuth dholi. Ɛn bi ciek a ŋa̱c cɔw dee gula ɣä nhök kɛ nhök mi jiaak. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi guic ji̱, ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi guic ciek ɛ dee cɔw dee am. La ja näk ɛ nan, la ja gaak ɛ nan. A kɛn ɛ nɛ ben thi̱n. Kɛ ŋäcɛ ji̱ kɛ jɛ a gɔaa. Kɛ responsibility in da̱a̱n ci ka̱n cäŋ as the head of family. Kɛ nhök in da̱a̱n ci ka̱m jɛ. Kɛ attention in di̱t in da̱a̱n ci ka̱m jɛ. Lo̱k in ɣöö jälɛ kɛ war mi jiääk. Lo̱k in ɣöö ci tha̱a̱n dee tiath bia lɛ wä kɔk nɛmɛ. Kɛ go̱o̱r ji̱ everything a thäp thiäkä. Dhɔru. Ciek ɛmɔ cia bi däk piny mɛ lia̱a̱dun. Ciek ɛmɔ ni ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä ɛ rɛk kua päl cia bi däk piny mɛ lia̱a̱dun. My brother, my friend, mɛn go̱o̱r ciekdan, mɛn go̱o̱r mɛn kɔn ɛ kä kɔn. Attention, a love, a responsibility. Attention, a love, responsibility. Responsibility, attention, and love. These three things mi lät tikɛ. Ɛ cäŋ lɛl la lac ɛ cäŋ ɛ ci wi̱i̱ a lac ɛ kä toilet dee ciek nhɔkɛ. Ɛŋ lɛl la lac ɛ ci gat wä dee wä ti̱i̱t ɛ dee ci moc kɛ diaper ɛ dee wä cuun rɛy käl derɛ wä ciɛ cɔwdä. Dee cɔwdä derɛ wä cɔwdä ciɛ jɛn ci lac rɛy käl mɛ. Kä mɛ jɛn dhol jiäk lɛc ɛn a la beri köli kɔp lan. Di cäŋ a jɛ jɛn ji̱n derɛ lat di ciɛ ji̱n. Kɛ ŋu? Kɛ responsibility in da̱a̱n ci ka̱n, kɛ love in da̱a̱n ci ka̱m jɛ, kɛ attention in da̱a̱n ci ka̱m jɛ. Every single thing. Mi dee bath cieŋ. Mi guic yɛ puc ɛ wä mi̱eth la diaal dak, fridge la diaal gɛmɛ. Biɛ jɔ man nyinɛ a duɔr bet jɛ canɛ jɛ mec duäcɛ gɔaa bet jɛ det dee ka yio̱o̱diɛn dee kɔn ka cam tɔ̱ni. Ɛn jɛn kɛ juɔk. Kɛ ɣöö lɛ kɔn a käp kɛ juɔk. Ɛn mɛ yɛ wä kɛ cɔp piŋ lɛ ɣän yio̱o̱du kur ŋuan wi̱i̱ a lɛl. A wanɛ mɔn käm ni a kur bakɛl. Käm ni a kur bakɛl kä cuɛ thiec yio̱w cikɛ wä nikä. Mɛ dee yio̱w cu thuɔk a gar yio̱w cikɛ wä nikä. No, ben ni kɛ biɛtdu a yäŋ thilɛ mi com mi a wä nööŋ kɛ kɛ ben ni kɛ biɛtdu. A wä nɔni ji̱ kɛ reaction du. Mɛ ci kuän cu thuɔ̱k. Cu wen ɛ kui̱c ɛ yɛ i̱ bi na mi̱th rɛy cäŋ ɛ. Kɛ ɣöö ciek ɛ wi̱c cuaadɛ. Kɛ ɣöö wa cieŋ ɛ wa mi ci jiääk ni ciekdɛ cɛ dak. Kä mi jiääk ni wutdɛ kän ɛ dak. My message dan walɛ kä jɛn this morning kä kɔn all my fellow men, especially Nuer men around the world. I don't give a damn where you live in this world. Mɛn go̱o̱r mɛn kɔn ɛ kä kɔn. Mɛn go̱o̱r ciekdu mä te ji̱ mɔ, mɛ girlfriend du nɔmɔ, friend du nɔmɔ, your woman nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɛn women ɛn täämɛ tekɛ kɛ different kind of name. Okay, nɛmɛ jɛn ciek ɛ cual kɛ wife ɛ gölä. Nɛmɛ cual ɛ woman, woman ɛmɔ ŋi̱i̱c yɛ. Ciɛ girlfriend kä ciɛ wife. Ɛmɛ go̱o̱r ɔ luɔm, ɛmɛ go̱o̱r ɔ luɔm. La cɔɔl ɛn ji̱ mi cɛ, mi ɛ ruɛt ɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɔ luɔm. Ɛmɛ Indonesian la, that biɛ cɔl, this is my woman. Okay, kä Western world, just your woman. Okay. So wanɛ mɔn luɔm mi ni yɛ go̱o̱rä ni luɔm ɛ ciek ɛmɔ thilɛ cɔw mi go̱o̱rä bɛ duel lial ji̱ man. Go̱o̱rä ni ɛn cul kä rɔaadɛ bɛ ji̱ cɔl kɛ thaar diɔk kɛ thiaŋ mi ji̱ lɔr. Okay, kä ci lɔr biɛ wi̱c ji̱ gual a ji̱ thi̱n bia wä maath kä baar yɛn jɛ. Nɔmɔ cual ɛ woman. That's my woman. Ciɛ wife, huh? Oh, best friend. Well, best friend kɛ ti lɛ yɛn ɛmɔ a lak lak a wanɛ mɔ mɛ bɛ luɔm rɔɔdɛ wä yuat thi̱n ɔ. Gat ca̱ŋ a lom a best friend ɛ gat well. Ca best friend. Ciek ɛmɔ biɛ lom kä ɛ best friend ni jɛn. Best friend kɛnɛ woman kɛ different. Kɛ, I mean, best friend kɛ woman kɛ girlfriend kɛ wife. Tekɛ kɛ different kind of business. Okay? Best friend wä dee yɛn dal kɛɛl i̱ ciaŋ dee ciek duŋ ŋa̱cni wä dɔŋ i̱ friend ciaadä, i̱ friend ciaadä la jɛn. Either wä yɛn mɛ thok wa lat. Wä yɛn mɛ thok duel gɔrɔ, wä yɛn mɛ thok kä club, wä yɛn mɛ thok ɛ yɛn ɛ best friend. But best friend la nan ɛ loŋ ɛ wä deri ɛ ci jɛ ŋal a lomi. Best friend ca jɛ ŋal a lom kɛ. Okay? Ɛ woman la ŋal a lom kɛ. Lakin best friend mi ciɛ lom well. Thilɛ ram lom jɛ. Ɛ jɛn. Mi luni ɣöö different kind of women type they are in the world. Best friend, girlfriend, and woman. Li̱i̱p ni ciek kärɔaadɛ, ciek in ku la man gan cual kɛ wife, tin te yɛn kɛ marriage certificate. Tin kɛ kɛn ɣöö bi lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛn ti naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ your attention. Ŋäcni jɛ käm ni a ciekdu love. Käm ni a ciekdu responsibility. Take it as a man of the household. Tin kɛ kɛn ɣöö bi lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛn ti naath. Ɛ jɛn mi lot dit nyɛ pal lul yuɛl ɛ jɛn nɛmɛ jɛ. I̱ nhɔk gäkɛ bi nhɔk cäŋ ni rɛy lɔaacdä. Ɛ bä cäŋ rɛy lɔaacdu. Ca wi̱i̱ wa diaal ɛ kɛ cak. Yɛn ɛ nyɔt puɔt ma kuɛ. Dit nyɛ pal lul yuɛl ɛmɛ nhɔakä jɛ kɛ nhök mi kec nɛn. Mi tëëkɛ ciek mi tekɛ kuël lɛ ɣän na läth. Lathɛ jɛ a tɛɛkɛ kui̱ kuën Nyɔmuɔc Kuaŋ Lam Pua̱a̱r kɛnɛ Buay Gatkuath Dɛɛŋ. Kɛ ɣöö nhök di Nyɔmuɔc Kuaŋ Lam Pua̱a̱r yiëë lo̱k kɛn ɣöö pa̱t kɛ kuën dhɔr mi la cɔal kɛ Australia kap kɛn ɛ kä Ethiopia. Ɛn kɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛn pɛrpɛr. Thayara ni yio̱wkiɛn yio̱w tin wa puɔ̱t kuën tin wa cam kɛ ciɛ mani gua̱thkiɛn diaal. Mäth kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu biɛyni tin ba wä kɔk gua̱a̱th ɛn ba wä jur ɛ rial mi ci ri kɛ nyi̱th yio̱w. Ɛ rial mi ci liɛl piny a lar ya gua. Ka kɛn pek yio̱w ti gɔ̱n jɛl kɛ Nyɔmuɔc Kuaŋ Lam Pua̱a̱r kɛnɛ Buay Gatkuath. Ɛ rial mi ci liɛl piny. Bia yɔ̱ŋ kɛ tak jɛn ci Gambɛl ram a ci bi yɔ̱ŋ kɛ kuën mi kap kɛ ni a rɔl ɛmɛ wa gua̱a̱th ɛ jur kä Gambɛl. Wa gua̱a̱th wa kuën ɛ go̱r kä Gambɛl. Wa ai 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 ai. Yɛ ni ɛmɛn gɔ tekɛ thɔŋ mi ci nɛy kɛ wi̱i̱ a luɔ̱ŋ kɛ te diaal a tɔ la luɔ̱ŋ ni mɛ rɛp rɛp nɛni mɛ rɛp rɛp rɛ cuɛt warɛ. Yɛ wä tha̱a̱ny warɛ gaŋ mi do̱ŋ ti̱i̱ rɛ a wee ya kuɛn ya cuɛt. La na ku la ga̱a̱c duɔ̱n a yɛ kuɛn ɛ mi yɛ lɛl mi lɛl kɛ tekɛ bi̱i̱ mi ruɛl. A naŋ kɛ gɔ̱ŋ tɔt ni a naŋ wɛ bäth kɛ shit, what the hell. Te kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thɔŋ nath kɛ thɔŋ nɛ nath kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ni mɛn tɔ̱diɛn bɛ nyɔk kɛ lɛ nhiamdan bä yɛn women ɛn kɛ kɔkɔn mɛn. Ji̱n nyimaar kiɛ dämaar mi bi kä public kä ti kɛ problem ciëndu. Kän discussion ɛ dan ɛn ba bin discuss kä social media. Dɔ̱ŋ ɛ mi lotni the relationship between the woman and a man. Kä relationship ɛ kä kɔn kɔn ti Western world diaal is not really working. Cɛ function agɔaa. Tëëkɛ tuɔɔc, tëëkɛ tuɔɔc, tëëkɛ tuɔɔc, tëëkɛ dɔt. Ji̱n mi ci ben ji̱n wut ɛmɔ. Kä jäli kɛ anger ɛ di̱i̱t ɛ jäl kɛ ji̱ mɔ. Against ciekdu mɛ ci ji̱ ba̱ny piny ɔ. Girlfriend mɛ ci ji̱ ba̱ny piny ɔ. Woman mɛ ci ji̱ ba̱ny piny ɔ. Best friend mɛ ci ji̱ ba̱ny piny ɔ. Cu jɛ ben a nyuuth rɛy nath, cu jɛ ben a nyuuth nhiam nath. That ɛn ɣöö ti kɛ problem cäŋ. Gulɛ ti kɛ problem kɛ ɣöö la ben a jɔɔcɛ based on the attitude. And dan ɛn ci launch out kä social media. Ɛn ca ji̱ la moc kɛ ca lɛl la bi ruac. Kä ram a tekɛ show ɛn walɛ. A ji̱n ciek a ji̱n wut. Ruac ni a la ɣöö ɛ the opinion bia ŋun ni opinion du. Cu ruac a la ɣöö ɛ kiɛ the gual discuss. Ci kul involve thi̱n a la ɣöö ti kɛ problem. A ba ŋic a nɛy diaal tin liɛŋ kɛ ruaacni kɔn kiɛ tin kɔn tin ca invited tin bi bi ruac based on criteria information ni tin kuan a discuss concerning the relationship between the woman and a man. My brother, my sister. A ca wä ŋic a nɛy diaal a audio na tɔ̱ that ɛn ɣöö yes. Nyɔŋ wä gar wul tekɛ problem. Ko attitude dan ruac kɛ jɛ ruac jɛ la wä tëëk riɛk cäŋ. A ca wä ŋic jɛ ni a wä dion gar kuɔth kiɛ bärɔn gar kä mi tëëk ai bärɔn diɛ tëëk riɛk cäŋ. Na mɛn ɣän ma yɛn ɛn ma yɛn ɛ mɛn ɣän ma nyɛ luaak kɛn ɛn. Ko duɔ̱ɔ̱r ruac jɛ la wä ni ɛmɛ ni ɛ ɣaa jɛn ɛmɛ te kɔn thi̱n lɛ la päl wee ruac kɛ ɛ ciɛt. Nɔmɔ cu na allow that ɛn wä ba ŋa̱c ɛ wä ti̱i̱ kɛ riɛk jɛn ɛ ciekdu. Kä ti̱i̱ kɛ riɛk jɛn ɛ cɔwdu. Ti̱i̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱p bi lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ mɛ ni nɔnɔ. I̱ tiɛn ɛ jɛ gɔaa that ɛn ɣöö mi ruac ji̱ ji̱ raan ɛ ci ben kä ɣöö diöön ɛ ruac naath. Jaŋni ɣöö diöön ni kä ja̱ ruac ji̱ jɔɔ agenda kä mɛndan ɛ ba ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö i̱ ɛ your opinion. A ci wä jɔɔc ɛ ɣöö guli tekɛ jäli kɛ mɔl kɔn. Jäli kɛ mɔl kɔn, jäli kɛ mɔl nyaawä. Ɛ jäli kɛ mɔl kuŋɛɛk. Jäli kɛ mɔl leer canda. Jäli kɛ mɔl lɛɛl a yual kɛ pɛl pɛl, you mother sucker. Ti kɛ kɛn ɛ go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cu naath bi nyuɔ̱th mi ce̱tkɛ nyɛr puɔ̱t mak kuɛ kɛ ŋɛŋ ŋɛŋ ŋɛn ɛ nyacany ral kuɛt kɛnɛ ral kila thɔŋ ɛ dit. Kɛ ɣöö ti kɛ problem ciëndu yɛn ɛ cɔwdu. Kɛ ɣöö ti kɛ problem ciëndu yɛn ɛ ciekdu. No. Cu jɛ bɛ ben nyuɔ̱th kɔ. Lat nɛy ni strengthen, yes. Bi ben other opinion bi lar ɛ puc ɛ ɣöö ciaŋ wut ɛ kɛnɛ ciek derɛ wen ɛ derɛ wen ɛ ciɛ tin ca highlight mɛndan. I̱ ɛŋu go̱o̱r ciek ɛmɔ? Ciek go̱o̱rä ni attention, go̱o̱rä ni responsibility, go̱o̱rä ni love kä cɔwdɛ. Three thing a ti mi tekɛ kɛ mɛn, that's it. Dhɔr ɛmɔ thok gua̱a̱ wethin. Mi luni ɣöö ciekdu biɛ trust, biɛ love, biɛ trust. Ce̱tkɛ ɣöö bi ciekdu ji̱ bɛ ji̱ trust bɔ. Ɛ bɛ ja̱a̱ŋ ŋäc yɛ puc ɣöö mɛ cia lat ɛ nyit kɔ my friend ɛ na mɛ ciɛ cɔwdɛ lɛl ɔ. Cäŋ ni mɔ kuacä thar ɛmɔ ciɛ jɛn bo̱o̱th bo̱l kuan dɔɔŋ aŋac. Bi ciekdu bɛ ji̱ gaŋ aŋu ti keny nɛn ɛ liŋ ɛ nɔmɔ. Aŋu? Ɛ trust. Ɛ trust in da̱a̱n ci ka̱m jɛ. Attention in da̱a̱n ci ka̱m jɛ. Ɛ mi la cɔal kɛ love in da̱a̱n ci ka̱m jɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ti dɛ gua̱a̱ ji̱ ram ɛmɔ mɛ la bä kɛ social media. Your anger jäl kɛ ji̱ ciënu mɔ. Cu jɛ nööŋ ɛ bi a jɛn ɛmɛ da̱a̱n ɛ ruac kɛ naath. Biɛl ɛ bi rɛɛr raar ɛ bi nal ɛ bi ŋa̱a̱c yiëc kar kä mi ten ɛmɛ gat mi gat gat mi jiɛn ɛ kɛ mi jiäk cäŋ ɛn. Cuɛ go̱r ba riɛkdu ba jɛ ŋic. Ruacni ala ɣöö no̱o̱ŋ ni your opinion. Ti ka kɛn gök bi lar jɛ kɛ thɔŋ nath kɛ thɔŋ lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ma dɔ̱diɛn ɛ ma thiec mi lathɛ ni jɛ nhiamdan kɔn pɛrɛ ni diaal. Especially yɛn nɛy diaal ti la cɔal kɛ Nuer tribe tin te cäŋ kä Junub Sudan today. Gat generation ɛmɛ mɛ tok mɛ canɛ dapɛ. Canɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kɛ their talent ɛ kɛnɛ play. Their talent ɛ jäl kɛ kɛ ɛ kɛnɛ ku play. Ɛ kɔn ci tekɛ puɔ̱c nɛnɛ i̱ gat ɛn ɛmɔ gat wëë ruac ɛ jiäk rɛy nath nɛmɛ nɛnɛ. No, no, no. Her talent, his talent ɛ jäl kɛ jɛ mɔ. Canɛ kɛ ka̱m kɛ ɛ kɛ ku talent in ɛ kɛnɛ ku play. Ɛ kɔn kɛ ci discourage. Ɛ kɔn kɛ ci discourage kä mission in ɛ naan ɛ guic kɛnɛ gɔaa kɛ kɛ. Tuar jɛn lɛt ɛn show kä Gambɛlɛ. Show kuäthä mɛ naan nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Nyi kɛn diaal kɛn a jat diaal ti la kɔn ka lat a la thuɔɔk cäŋ. Mi wä kɛn kɛ play kä studio. Cuarɛ gat ɛmɔ wä discourage, gat wi̱i̱ ruac a jiäk dɛn gat ɛŋu yɛ ci thil thil wi̱i̱ ti jiäk ti kan mi lat wi̱i̱ kɛ lat no. A jɛn bɛ payment kulɛ jäwä. A jɛn bi talent bɛ kulɛ wä forward ɔ. Kɛ ɣöö kɛn dangerous thing tin dual kɛ kɔn a ɣöö thilɛ kɔn civilized system. Mi te kä our territory kɔn Nuääri. The civilization thilɛ jɛ kä territory dan. Te ni kɔn kɛ traditional bloodbath culture. A jɛn tekɛ kɔn traditional bloodbath culture. Ɛn ci kɔn contradict, ɛn ci kɔn gɔŋ ci kɛ radit. Mɛ kulɛ bi jiäk kɛ nyin kɔn kä Western world, kä civilized world. A ɣöö di ŋot kɔn kɛ culture mɛ pɛn ral anɛ kɛn a nyar pan ma kuɛ kɛ ŋa̱c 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 ŋa̱c. Ral kuɛt kɛn ral kilɛ thɔŋ dit. A jɛn kulɛ jiäk kɛ nyin kɔn kä Australia, kä Europe, kä Canada, kä United States of America. Ɛn elsewhere mi ci developed nation. Banɛ wä tekɛ culture shock rɛydɛ. Why? A jɛn bloodbath culture tekɛ kɔn. A jɛn la kɔn a lar a gat wɛ na pal. No, cɛ pal na. Wɛ play ni his talent. Kä jɛn that studio. Dhɔl kɔn diaal tekä Gambɛlɛ, nyiee kɔn diaal tekä Gambɛlɛ ti lat kɛ show. Canɛ kɛ a la wä wä a kɛ lät mɛn guic kɛnɛ gɔaa. Kɛ their future, kɛ their generation. Kɛ wä nɛmɛ yɛ tamdiɛn ciɛ tamdan ya jama. Mi wä kɔn wä kɛ thok yɔ. Nɛmɛ ciɛ tamdan. Lɛ tamdiɛn kɛn gaat ɛ canɛ dap ti. Therefore we must allow them to do things that doesn't hurt them. Okay? A kä tin guic kɛn kɛ, tin guic kɔn kɛ ci kɛn kɛ hurt but kɛ funny. A kä kɛ ku, a kɛn kɛ ku play. Kɛ wä tiek a gat mi duŋ tin mi cä ruacdɛ liŋ pan gat mi la cual kɛ Rod Apal. Rod Apal, thank you very much nya yɔw. Thank you very much nya mi gɔaa. Continue your talent. A good advice kä kɔ kɔn your parent. That ɛn ɣöö cuarɛ kɔ pen ɣöö bakɔ wä forward. Kɛ talent ɛn da̱a̱n ɛn jäl kɛ yɛ kɛ smartness kɛ activities ni diaal tin cia create. That ɛn ɣöö bi life yun bɛ gɔaa kɛ kɛ. Mɛ lo̱ŋ nɛ yɛ kä ruaadɛ ɛ mi di yɛ kulɛ bä näk. Ɛ mi bi lia̱a̱ nööŋ kä society a jɛ lo̱ŋ nɛ yɛ mɔ. But cu everything ti lät yɛn kɛ kɛ your talent. Okay? Jäli kɛ lɛw kɛ show. A ba mur nɛn, a ba cul nɛn kä ɛ show. Ba consider ɣöö ɛ show. Okay? Ci puɔl ina. Gak ni society nɛm dun ɛmɛ mɛ te yɛ thi̱nɛ mɛ ca yɛ dap thi̱nɛ. Kä ja bi raan mɛ talent dɛ bɛ jɛ play. Ci studio ni wäkɛ wä ŋuan kä Gambɛlɛ la thuɔ̱k. Wäkɛ wä ŋuan kä Maiwut. Wäkɛ wä ŋuan kä Lɔŋ Acuk. Wäkɛ wä ŋuan kä Nasir. Kä wäkɛ wä ŋuan kä Golden County of Ulaŋ. Bi civilization bɛ rɔɔdɛ cu in, I mean, bɛ rɔɔdɛ cu increase ciëndan. Ɛ lo̱ bi ciandan bɛ cu gɔaa. Kä bi culture ɛmɛ bɛ ci kɔn gɔ̱ŋ ce̱tkɛ ɣa̱ ditdɛ. Bi tha̱a̱ŋdɛ cu wä kɛ wä. Ɛ ɣän ni my message dɛ walɛ kä kɔn parent diaal. A kɔn ci gaat discourage. Mi guic kɔn ɛ puc ɛ mi gɔaa mi dee society diɛn change. Ɛ cɛ bi ben hurt nikɛ. Yes. Canɛ kɛ allow kä ɣöö ba their talent kä social media kä forum ni diaal bi kɛn kɛ play. So I allow that ɣöö canɛ kɛ allow a gaat ci tekɛ discourage. A bi man yɔɔ mi ca yɛ wä nɛn a muɔɔr kä TV. Gat dämɛ ciɛ maari kui̱c puɔ̱cä dɛ. Guɛcɛ ti jiäk dɛ lat a da yiëë ca ni guä. Shut up ya man di̱t ya. Pualkɛ ni ji̱ di. Kä wä kini kä mi lat mëë ŋut ji̱n young women mëë ŋut ti kɛ cieŋ ti ŋut kä culture ɛ dan. Cɛ dee cɛ dee kɛ show mi cä kulɛ guic kä Gambɛlɛ nɔmɔ. Ɛ yɛn tëëkɛ ciek dhɔaarä mi yal i̱ nya nyieth kɛ kä mi ci kulɛ wä kɛ jɛn Gambɛlɛ nɔmɔ. Ti yɛ wä jɛ tëëkɛ raandiɛn mi ci yieen ɛ yieen kɛ gua̱a̱ bäär mi ci wä ɛ yɛn. Ɛ ɣän ni ca kulɛ kuny kɛ thunduk. Tëë ciek mi di̱i̱t mi kulɛ a ruac a yiëë ciɛ maarä kuɔ̱ny thunduk ɛ nɔmɔ dee raan kulɛ yiëëdiɛn. Ɛ nya nyieth kɛ kä cäŋ ɛn bä li̱w ɛ ba kuɔ̱nyä bia wum dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bään kulɛ a yiëë. Man di̱t cia kui̱ la ŋa̱c ɛ wen ɛn ɛ thilɛ yiëë mi ŋuɔ̱t puɔ̱nydu. A ɣöö puɔ̱nydɛ ca nothing i̱ ca a dit i̱ ca mun i̱ ca jiath ɛ man di̱t mi thil yiëë kɛn ɛ wä lɔcdɛ. A jɛn dɔ̱ŋ la na wi̱i̱ a yiëë mi ci raan li̱w. I was laughing to the max. And I like that what show. Ɛ yɛn Cua li̱w kɛ tok kɛ kui̱dɛ nɔmɔ. Ɛŋu? A ɣöö cä jɛ ŋa̱c ɛman di̱t jɛn. Cä ŋän bɛ li̱w ciɛ bɛ ŋa̱c. A ɣöö kuɔ̱ny jɛ thil thunduk, ɣän kuɔ̱ny jɛ thil thunduk, bɛ ku la ŋa̱c i̱di. Kä ci Yiëë loc kä gua̱ndɛ. Ci ri̱ŋ cɛ duɔth ala ri̱ŋ ca jɛn mun ɛmɔ. Mɔ kuɔ̱ny kɛ ji̱ thi̱n ɔ ca rɛ mɛny ala jɛn mun ɛmɔ. Kän man di̱t ɛ ŋa̱c inɔ. Kän ɛmɔ tämɛ jakä society ran kä culture ran la wa dɔ̱ŋ la na Yiëë rɛy ŋa̱t ikä. Okay, kä ŋut dee kulɛ cɔl ilia̱a̱. Mi la na wi̱i̱ a Yiëë, a dee yɛ lar jɛn man di̱t i̱ muɔc ɛ wum ni kɛ gua̱a̱th ciɛ maari cäŋ a baŋ a kuɔ̱ny ɔ. Cuarɛ ŋä leth kä thunduk kä mi wä yɛn a lath kä thunduk ɛ wum ni nɔmɔ muɔc ɛ mi bä wä lo̱c wa. Cɛ ta ɛ la man di̱t. What wrong with you? I was laughing on that show. Ɛ nya nyieth kɛ kä ɛ jɛn ɛ wä jɛ thur mɛ dan ɛ janɔ. Mi luni ɣöö canɛ gaat kɔn canɛ ka la̱w kä wä bikɛ thiɛ talent bi kɛn a play. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thok na kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ ɣän ni nya yɔw go ahead. Nyɛ Rhoda, nyɛ Pal, Rhoda Pal. Ɛ ɣän ni go ahead. Wiaa yɛn generation ɛmɛ mɛ cakɔ dap ɛ kɔn gaat kɔ. La̱t ɛmɛ la thɔk. Kä ɣän bɛ tɛth lɔcdä kɛ yɛ kɛ social media dun dan kä TikTok. Mɛn ku yɛn everything ti dɔ̱ŋ ku yɛn kɛ cikɛ sɛn mɛ kä society we are living right now. Ku yɛn kɛ discuss. I'm very proud of you. I am really, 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 really proud of you guys. Kɛ ɣöö you are changing the society mɛ ti yɛn thi̱n a tɛ̈ pɛny. Ciɛ yɛn cieŋ ti jiäk ti tekɛ kɔk kɔn gua̱nikun. Go̱o̱r yɛn wec mi bikɛ wä a gɔaa kɛ jɛ. And then ba tin jiäk ni kɛn rɛydɛ ba kɛ woc kä ba tin gɔwkiɛn bikɛ lɔr ɛmɛ. Ce̱tkɛ ɣöö mi wi̱i̱ cieŋ dhɔr mi rɔ̱diɛn yɛmɛ cɛ kɔn kä United States, cɛ kɔn kä Canada, cɛ kɔn kä Europe, cɛ kɔn kä Australia. Canɛ bi cu tekɛ jɛn culture an ɛ no̱o̱ŋ kɔn ni cieŋ. Okay, the blood bath culture ɛ no̱o̱ŋ kɔn ni cieŋ. Bi mi tɔt biɛ bi na dap te rɛɛ kɛ ɣöö cieŋ dhɔr nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Bi thokdiɛn bi jɛ ŋa̱c. Bi wɛy ɛ la̱t kɛ ŋɔak bi jɛ ŋa̱c. Inɔ bi jɛ ŋa̱c, bi ciek bi jɛ luɔth. Ɛ yɛn bi gat mi tɔt bä bi racdɛ bi jɛ luɔth bä. Cu bi a yor nɔ gat a puɔ̱ny canɛ bi ɛ lut nɔ bi wä kä thiecɛn. Okay. Cu jɛ lar i̱ ciɛ maar i̱ ciaŋ wec ɛmɛ jɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ bɛc ɛ di ci ben thi̱n. You must take their culture. Tin guic ji̱ ca kɛ nhɔk. But ba your culture ɛn tekɛ ji̱ bä nhɔk kɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Ɛ jɛn ɛ ku kɛn ɛ la lar ɛ ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ kä Western world go̱o̱rɛ ɛ gɔaa bɛth ɛ ɣöö nɛnɛ bi culture run bi jɛ keep. Tëëkɛ ti gɔw kä culture ran. Kɛ ti jiäk kä culture ran ɛ jɛn ku liŋ li̱th la lar ɛnɔnɔ. So we will adapt things that are good kä kɛ. Kä banɛ tin jiäk ti tekɛ kɔn banɛ kɛ woc banɛ kɛ replace kɛ nyin kiɛn. Ti kɛ kiɛn i̱ go̱o̱p i̱ la jɛ kɛ thoŋ na kɛ thoŋ lɛ na kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ man dɔ̱diɛn ɣän ci bä rɔn bol ca jiäk ni ɣöö bä raan kuɛth baaŋ. Ɛ ɣöö bä raan kuɛth baaŋ ca jiäk ni jɛ. Mɛ lɛ yɛn na nɛn a la ruacɛ kɛ ciöt wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. A ɣöö cɛ kɔn humiliate kɛ more than 31 years. Kä ɣän wut ɛmɛ jɛn wut ɛ te kɔɔrɛ. Mi nhɔk jɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ carɛ kɛɛliw. Half of my life cä jɛ tim kɔr wut kɛ mi la cual kɛ Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon, PhD, the current vice president kä Republic of South Sudan. Okay. Mɛn kua̱l a gak kɛ jɛ kä kueth jɛ kɛ jɛ kɛ ti jiäk ti ti lätdɛ kä kɔn ti guic kɔn ɛ wut mi ci gɔ̱a̱r mi ŋäc ɣɔw mi ŋäc ŋu. Derɛ kɔn ɛ kämɛ mɛn da̱a̱n ɛ go̱r kɔn ɛ mi cɛ kɔn kuɔth kɛ na. But cɛ kulɛ jɔɔc ɛ lo̱n ɛnɛ kuɛ humiliate ni kɔn. Ɛ jɛn ɛn kua̱l a gak kɛ jɛ ɛ jɛn kulɛ gak kɛ ɣä ɛ bä cɛ ri kɛ thar a lɛt. Ɛ bä Riɛk Macar mi cä nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw mi cä nɛy ti ŋuan tekɛ kueth kɛ kui̱dɛ. Cä bi lo̱k within a 1 minute. Kä violation ni kɛ diaal tin te la̱t. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu raan kueth baŋ mi ti kɛ social media ji̱ ram ɔ. Mi la ɣän ka kueth kä mɛn dɔ̱ŋ ŋööth tɔ̱tɔ̱ ɛ ŋa̱t ɛ humiliation lät kɛnɛ kä mɛn dɔ̱ŋ ti mɛn dɔ̱ŋ ɔ ti ti te kä Western world ti. The sugar mama ni tɔ̱ ti. Kä cɔl kɛ rɔ i̱ kɛ men of God, i̱ kɛ men of God. Dee kɛ kula men of God, dee kɛ kɛ men of ŋööth. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn mi lom kɛnɛ. Ca rɔ̱diɛn kulɛ nɔŋ walkiɛn ti kua yu kua mɛn Western world kua kɛ lɛ humiliate kɛ ku kɛn kɛ lɛ humiliate. Kuethä kɛ kɛ reason. Okay? Kuethä kɛ kɛ reason kɛ nɛy diaal a tɔ̱. Cɛn jiäkni ɣöö bä raan kueth baaŋ. Kɛn ci bɛ rɔ̱n ni mëë kua my radio. Cä dee tuɔɔk kɔn a mëëdan, of course. But mëë ci nɛy ɛ bi nyɔk evaluate that ɣöö there is a criterion ti ci rɔ ti cɛ go̱r bä use. Mi luni ɣöö cɛ kueth ni mɛn cɛ päl. Cäŋ ni ma ŋuɔ̱t mɛn kɛ mi kueth wee ma ta̱a̱ pua̱ny. You never see me insulting the woman for nothing. Gat wuni kuan nɛy ti dɔ̱ŋ thilɛ mi cia mat yɛn raan. Cua wi̱i̱ kä social media bi rɔ wä col kueth jɛ jɛ ram ɔ ɛ rɔm. Kuayɛ lim kɔn ji̱ social media diaal. Ɛn ɣöö teni kɛ reason, teni kɛ purpose. Kä ɣöö bi raan insult, bi tekɛ explanation of why you doing that. Ce̱tkɛ mi la̱tdɛ jɛ yɛn a ta̱a̱ pa̱ny ɛŋu mi gak kɛ ɣä kɛ Riɛk Macar from now onward forever. Kɛ ti jiäk ti jɛ lɛt kä kɔn ti mi ti mi gaat for nothing ti. Ɛŋu mi gak kɛ men of ŋööth? Ɛ wä cɔl kɛ rɔ i̱ kɛ men of God, i̱ kɛ purpose ni Kuɔth. Kä ti lät kɛn kɛ raar wanɛ mɛ cikɛ nyin Kuɔth. Kɛ nyin leerä, kɛ nyin kacä, kɛ nyin dar. Ci mɛn Western world ci wee ya̱a̱ i̱ kɛ men of God kɛ ɣöö carɛ wä nɔŋ wal witchcraft kä Nigeria, kä East Africa. Kua mɛn lɛ bi lany puulɛ kɛ. Ruac kɛ rɛy luaak Kuɔth ŋäcni wä dɔ̱ŋ kɛ göök kä kɛ ŋööth. You motherfucker. Nyuth kɛ nam mi ci ri kɛ nyɛr puɔ̱t ma kuëë ci mɛn Western world cikɛ tekɛ riɛk kɛ ciöt kɛ kui̱diɛn. Ɛ kuɛn kɛ kɛ. Kɛn dhol ti tiɛni kuɛn kɛ kɛ. Ci cieŋ mi di̱i̱t a ŋäc ɛ wä kuënɛ ni gat döödɛ. And what kind of blindfulness is this? Ɛ jɛn mi gak kä kɛ men of ŋööth. Ɛ jɛn mi gak kä kɛ ni politician of ŋööth. Mi cam mɛn America bä. Ala wä cä lɛ go̱o̱r yɛ ciek ɛ kɛl ɛ kä ruaadɛ. Go̱o̱r ɛ ciek ɛmɛ kä Canada kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Bɛ lɛ ben kä United States ba cɔl kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn, bɛ ciek dɔ̱diɛn bi nyɔk mi go̱o̱r ɛ yɛ. Bɛ lɛ wä kä Europe bɛ rɔ wä moc kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn, go̱o̱r ɛ ciek ɛ dɔ̱ŋ. Bɛ lɛ wä kä Australia. Ba liɛl nyimal a wä cɔl ɛ Dɛŋ kɛ Gatkuɛth. Kä la ciek ɛn dɔ̱diɛn ɛ jiök ɛ ji̱n kä ruaadu go̱o̱r ɛ raar. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ciek kɛn ɛ la liɛl in ŋɔak dhɔl a thuɔ̱k. Ɛ mi ta̱a̱ kɛ kuɛl ciɛ mɛ ta̱a̱ kɛ kuɛl kä social media. Bä explanation ɛ kua society ku kɛn ɛ mess up kɛ jɛ bi ɣän a käm yɛ. And then I will continue insulting them because they are not men of God. They are men of ŋööth of East Africa. Thilɛ göök ti dee ben kɛ ruɔ̱n kɛl ala kuɔr. Thilɛ jɛ. Kä kɛ göök ti ŋäth liɛliɛn ci riɛk ɛn te rɛy cieŋ ci kɛn ɛ ɣel imɔ. Ɛ riɛk rɛy cieŋ kua päl kɛ ti kä Gambɛlɛ. Riɛk ɛn te kä Gambɛlɛ mɛ näk na, nyaŋ ɛ cam na, lia̱a̱ waŋ na rɔ duëël, nak kɛ dholi nyiet ti tiɛtni, Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ tuundɛ, ŋuɔth ɛ liɛl lun, and all that. Kä ci liɛliɛn ɛ nɛn. Pal kɛ kɛ 12 hour. Kä thilɛ mi ku rɔɔdɛ jɛ ciɛɛc. Dee raan ɛ cuɔ̱ŋ a yɛ ɣöö garɛ pal ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ci yieen dee däŋ gɔaa cɛ bi te rɛydan. Kuoth malä Kuoth cuŋä jɛ bi wul te rɛydan. Dee yɛn ɛ cu mir. But lo̱k yɛn ɣöö mir yɛn ɛ. Ku dee na pal from 6 to 6. Pal kɛ Yecu. Ala wä mɛ cia ku pal kɛ 12 hour ku riɛk Gambɛla rem rɔɔdɛ. Ku riɛk Gambɛla rem rɔɔdɛ. Lia̱a̱ ci liɛl a, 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 a. Lac kɛ nyan diŋ nyɛn yɔ̱ɔ̱r nyɔ wuɔ̱r ban jal pay juɔ̱ɔ̱r. Those are the men of ŋööth. They are not men of God. Thilɛ göök ti la bi ti la nööŋ kɛ ni riɛk cäŋ. La jakä ni riɛk kä ja bɛ wä away. What kind of göök are you? Kä ɣä lath dɛ ma thecɛ mɛ kä kɔn ti social media. Ɛn ɣöö ji̱n mi la mi jiääk mi ci thi̱n bɛk la ja lär ɛna. Ɛ? Ɛ la tha̱a̱ŋ kɔn a lar cäŋ kä dan ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ Nuääri bikɛ tekɛ bɛɛr i̱ ca bɛɛr kumɛ Jinub Sudan ɛmɔ mɛ ku la kumɛ danɔ i̱ ca go̱r ram mɔ dee ilɛl ŋu. Dee ji̱ yɛn dhɔl. Kä mi ca ji̱ jek kä kɔn dɔ dee lɛl ŋu simple. Kɛ ɣöö bɛɛr ɛmɔ. Bɛɛr ɛ guic yɛn ɛmɔ. Ciɛ 2.5 million people cɛ kɛ thuk kä Diɔ̱ɔ̱riɛŋ Liberation Army. Ɛn wut ɛmɛ mɛ wa dee jɛ mɛ dan wa dee jɛ. Ala 16 years old kɛ 1989. 16 years old. Kä tämɛ kɛ pay ŋuan ɛmɛ ben ɛ kɔn cuak bakɔ thia̱a̱ŋ ala 51 years old. Bɛɛr ɛmɔ. Ɛ bɛɛr mi ca liberation movement ca jɛ lat kɛ jɛ. Ci raan ɛ dee yi̱k di̱l ɛ puc ɛ bɛ lar bɛɛr ɛmɔ ba jɛ. I̱ ca go̱r bɛ ben te yi̱l yi̱l rɛyda. Okay? Ciɛ bɛɛr mi dee raan lat nhiamda bi lɔc a tɛk no. Kɛ ɣöö we know the purpose of that bɛɛr. Thäŋ tëë mi lo̱k kä kumɛ Jinub Sudan. Ni ɛ mëë ti kɔn dɔɔr kɔn Nuääri. Mëë ti kɔn dɔɔr mëë yieth kɔn kɛ kumɛ kɛ 2013 all the way to 2018. Ɛ ba kul bɛ la ni peace. Bɛɛr ɛmɔ ci Riɛk Macar ɛ woc. Cɛ lar cɛn bɛɛr ja̱ŋ ɛn ɛmɔ cɛn ɛ go̱r. No. Kɛ ɣöö cɛ go̱r ɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn go̱lä. Ɛ Riɛk Macar. Lo̱kɛ ni mɔc cɛ lo̱kɔ. Mɛ canɛ kulɛ bɛ ŋa̱c jɛ kui̱c kɔn tharɛ mɛn mi yɛ walɛ. Kä kɔn Nuääri diaal ni kɔ̱kiɛn lo̱k kɔn i̱ ɣöö ca kɔn näk. Kɛ ba̱y lec cɛ dee kɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn ɛ ku gɔr lɔ yuɔr kɔn raa ca na näk ɛ kuanɛ wä kɔn Riɛk Macar. Bɛɛr ɛmɔ ka̱n ɛ woc mɛmɛ yan ɛ wä rɛy yɔ. Mɛmɛ yan ɛ wä rɛy yɔ. Mɛmɛ wa kɔn juɔc kɛ 2016. Mɛmɛ juɔc kɔn kɛ 2013. Ko̱r inɔ, inɔ. Ka̱n bɛɛr ɛmɔ woc. Ɛn ɛ military barrack la tëë cuŋä thi̱n. Kä Nuääri jɛ lar nɛnɛ i̱ bɛɛr ɛmɔ ma ŋuan nɛy kä a i̱ ɣöö ci nɛy liɛl ago. No. No one would say that. A ram mi kui̱c liberation movement, Sudan People Liberation Army. A ram kui̱c jɛ. Ɛ jɛn bi ruac a ta̱a̱p ta̱a̱p ce̱tkɛ ŋuaŋni te math kä töcni. What wrong with you people? Ti kɛ kɛn a go̱o̱p la jɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ nɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ bɛɛr ɛmɔ. Ciɛ bɛɛr mi dee na ruac a ŋɔm ŋɔm kɛ ciötdɛ. Ɛ bɛɛr mi ci family thuk. Ɛ bɛɛr mi ci nation thuk. 2.5 million Southern Sudanese die during the 21 war. Kä North Sudan kɛnɛ South. Kä Sudan People Liberation Army. Ci ciɛ manɛ kɔn ci wä li̱w kɛ mac. Cikɛ li̱w kɛ mac dɔaar ɛn la pɛt. Cikɛ li̱w yiëër, cikɛ li̱w kɛ ko̱r jɛ laak, cikɛ li̱w kɛ buɔ̱k, cikɛ li̱w kɛ everything. So we must respect that bear. Ram ɛn ci bi respect a kuäär a li̱i̱t wec. But not that flag. Mi ci yɛn buɔl ɛ räth kä jɛn that flag. Ɛ lar jɛ ca i̱ ca dee fly around the Nuer territory. You are deadly digging your graveyard. Tin ka kɛn go̱o̱p la jɛ kɛ thok na kɛ thok nɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ White Army of Lou Nuer. Ca lar ɛ kɛn ni nɛmɛ bakɔ moc kɛ pek. Kä Bɛy Bo̱o̱r. Ɛ kɛn ni bakɔ moc kɛ pek 2 years bakɔ te thi̱n ɛ rɛy Bɛy Bo̱o̱r ɛmɛ. Kɛ ɣöö duŋ jäpɛ ca kac lɔrä. Ci jäpɛ gaat kɔ diaal naŋ, cɛ mɛn kɔ diaal naŋ, kä naŋ ɛ ɣɔɔkɔ kuäär kɛ pen ciaŋ. Ci na cäŋ ɛ gɔaa cäŋ na wany wany kɛ jɛ. For what reason? Mi ciɛ kuäär go̱o̱r bi na liɛl yɛn ŋuɔth. Cɛ thuɔ̱k. Bɛy Bo̱o̱r ci nɛy jiɛn thi̱n. Akɛ jiɛn ɛ yakɛ liɛl ɛ waŋ kɛ liw ɛ mɛn ni dɛy det kɛn you mother sucker. Ɛ ɣän ci bä rɔn bol. Kä Naath International Radio America. Here in USA. See you. Kɛ cäŋ Kuɔth. Thank you for watching, my people.